khaimani a goti no play to khai mano norok. Chajak kha hwnkhe norok play khaidi abono no, chajakya khe norok play ta khaidi. Kintu oroni goti phaiya kho, abo bagwi norok oroni goti no 3 din play khai mano. Hwnkhe bayasong norok chajak khe play khaidi, chajakya khe norok play ta khaidi. Hwnkhe tini salo norok oroni play goti no play khaikha hwnkhe 10 taka khai no play khai mano. Hwnkhe house no khe 5 taka khai phano norok play khai mano. Hwnkhe bayasong chwng tabuk tini ni hit goti nailainai. Hwnkhe nai mankha na norok 0688, 0183, 97, 07, 14, 78, 27, 51, hwnkhe 67, 76, 03, 30, 25. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na, hwnkhe norok bo mai khe play khainai norok ani kokno khwnadi. Je goti bai house jodi milikha hwnkhe aro kisa hit rwi norok play khai mano. Jodi mantha tongkha hwnkhe success mankha hwnkhe norok double success wng manjak. Ar jodi